RVA ngaitu nu le pa u le naute, ning kut nem aw in hnuk ning sat tlang ing. RVA Falam Service. Tuni a Gospel sungah Bawipa Jesuh in mopuai thu rel i, Siangpahrang fapa i mopuai hnakah teltu ve in mi sawm i, hemi thuhla kin sik fangin au hnak ei um hnak, Pathian ram ei um hnak thu kin rel i, tuni a Gospel in um hnak thu kin cuk i, kin lingkul hnakah Siangpahrang he Pathian kusa i, Fapa he Jesuh Khrih kusa i, mopuai he Jesuh Khrih sungah Pathian le minungte pehzomhnak khiah lar hnak i, Baibal hlun in panin Pathian in a minungte amah thawn thukham hnak sungah ko i, Baibal thar ah cia thukham hnak he Jesuh Khrih ah famkim i, ciaman in mopuai ah kawitu tiin kin ko i, Pathian ei au hnak sungah kawitu i, Pathian in kinmate khiah amah ei fa cangtu in kin ko ei, amah ei nunnak khai kin zem nuam i, cami he Khristiante au hnak ei a thuk ngai cang i, zeizongza khim sio zo i, hmuifu he Pathian hnenin kawi hnak i, kinmah in Pathian kin si hlanah Pathian in kin si hmasa i, kinmah in Pathian kin it hlanah Pathian in kin it hmasa i, kinmah in kin ko hlanah Pathian in kin ko hmasa i, Khristiante ei um hnak tu Pathian in keimah hrang zei i bawt pa ti hnak i, Bawipa Jesuh in thinglam teh thawn a thosal hnakin au hnak thu khiah Pathian in kin hon i, mopuai hnikpon a sil lo tu sualpuh hnak tawk i, mopuai hnikpon tu zei i ti fangin Jesuh Khrih sungah nun thleng hnak tiin ling kin kul i, Bawipa Jesuh hnen kin kawi fangin hua hnakin it hnakah thlengtu, sualsir hnakin thianghlim hnakah cangtu, thin kin ur hnakte khai ngaithiam hnakah cangtu, lau hnakte in sang hnakah thlengtu, cia kin kul ṭio i, ciaman in Jesuh Khrih kin sang hnak he amah bangin nungtu hnak sawn i, raltawng hnak um hmunah Khristian pakhat ei mopuai thilthuam he damh hnak, it hnak, ngaithiam hnak le ninghio hnak te i, Bawipa thi le sa he vancung mopuai ah hiam hnak hlanvom in cang hnak i, Bawipa thi le sa he vancung ram ei nuam hnakte hlanvom in tep hnak i, Thianghlim Missa sungah Bawipa Jesuh amah ei miphunte hnenah cabuai ham ah daikim ve i, Bawipa ei a thianghlim Missa ah kinmate a famkhim man kawi hnak i lo ei, kinmate in Bawipa khiah kin kul ze man sawn ben hnak i, kinmate ei kin tawk hnak veksen thianghlim cabuai vum ah setlang a sing. Bawipa in kin umpui ṭio i, RVA ngaitu nu le pa u le nau ning veksen vum ah Pathian in hmuifu ning petu ṭio seh. Amen.